Ansuf yes-wen ɣer weɣmis-agi s lɛejlan ad d-yawin ɣef aheggi n terbaɛt n ddabex uḍar n tmurt n Leqbayel neɣ la JSK. La JSK atan ar ass-agi n 23 juin 2018, mazal ur tesɛi ara s wudem unṣib asleɣmay ara ibedden yid-s. Sin yismawen i d-yufraren tineggura-yakini. Amezwaru d win iwumi qqaren Denis Lavagne, i yellan d imḍebber di terbaɛt n Fransa n Le Havre. Surfet-iyi. Meɛna wakini, tarbaɛt-akini tugi ad s-id-tserreḥ, ɣas akkenni Crif Mellal yenna-d di tɣamsa belli mazal-it yettkemmil lehdur yid-sen akken ad s-id-serrḥen. D acu kan, yennulfa-d yisem nniḍen, wakini d Franck Dumas, d yiwen usleɣmay n Fransa diɣenni, wakini ɛla ḥsab compétition, yebɣa ad d-iruḥ u yeqqar-d akkenni imahat ad d-yaf amek ara d-iruḥ sya ar ass amenzu n juillet i d-iteddun. Akken teẓram diɣenni di internet, wid yettabaɛen tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK, atnad tqellqen, tqellqen s waṭas. Ḥaren ad yili usleɣmay akken ad bdun lxedma ileɛɛaben i d-tewwi terbaɛt n JSK. Sya ar yimir, atan Crif Mellal d terbaɛt-is rzan ass n ssebt, 22 akkin ccehr akkin juin, ɣer tama n Ǧɛefra di lwilaya n Burj Buɛrariǧ, anda d-ḥeḍren yiwet temlilit n ddabex uḍar n warrac imecṭaḥ akk d iqdimen neɣ imɣaren n JSK. D acu kan, ayagi diɣenni, mazal ayen yeɛnan ileɛɛaben, mazal kra ileɛɛaben i tenwa JSK ad ten-id-tawi ɣur-s, mazal ur d-iban ara later ma yella ad stenyin neɣ mazal. Wakini d Belqasmi Lemmub, mazal-it ur d-iban ara, ur yestenyi ara, akken diɣenni Lmuɛedden akk Meẓyani n Paradou, diɣenni d sin ileɛɛaben i tenwa JSK ad ten-id-tawi, meɛna ur d-iban ara ar ass-akini n 23 juin, mazal ur d-iban ara, mazal ur stenyan ara s wudem unṣib di terbaɛt n JSK. Ihi d wikini d asal n wass-akini i wen-id-wwiɣ, i wen-id-ḥawceɣ sya u sya ɣef JSK, ad d-nuɣal ar zdat ma yella kra umaynut. Sya ar yimir, a wen-iniɣ qqimet di lxir d lehna, ar tufat. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.